Šta je tvoja nekretnina u momentu vrijedna? Teško pitanje, zar ne? Mi ti možemo pomoći oko toga. Ako ne znaš kako da rešiširaš, procjena se pravi, pogleda se prvo koliko konkurenata imaš na marketu, šta drugi traže, onda se naravno gleda šta je se prodalo u zgradi. Nije isto ako ti se stan nalazi u prvome katu ili naprijed 5. ili 10. katu, ako nemaš balkona, ako nemaš terase ili autoparkinga, ako neko tu imao pa prodao za veću cenu. Sve se gleda šta se tačno prodaje, gdje ti stan leži od položaja, da li si kod busne stanice ili imaš dugo da ideš do busa ili do metra. Stanovi blizu Ubana su uvijek više vrijednu nego naravno stanovi gdje je jako dugo je, trebaš ti da dođeš do busa, da bi se povezao sa gradom, onda naravno gleda se zgrada, u kakvom je stanju zgrada, u kakvom je stanju stan, šta je planirano da se radi, kolike su mjesečni izdaci, ti betriebskosten. Sve se to uvodi u procjenu stana. Ako ti treba naša pomoć, ona te ne košta faktički ništa, samo jedan poziv. Mi ti možemo kompletnu procjenu da napravimo, da ne miješamo babe i žabe, šalim se. Da bi stvarno znao šta možeš da dobiješ za taj stan, mi ti možemo stvarno da to dostupimo u jako brzom vremenu. Kontaktiraj nas samo kod Klasana Partner Immobilien.